дуг ӕмӕ рӕстӕджы хорзӕх уӕд. Ныхасы фарнӕй хайджын уыд. Куыд зонут, афтӕмӕй ӕрӕджы мыхуыры рацыдис ног чиныг Ӕрфӕны фӕд. Уӕвгӕ дзы уадиссагӕй цы ис, мыхуыры рацыд ног чиныг, чингуытӕ нӕм арӕх цӕуы. Фӕлӕ ацы чиныг цымыдисаг цӕмӕй у, уымӕй ӕмӕ йӕ рауагъта фыццаджыдӕр фысджыты цӕдисы уӕнгтӕ рауагътой, дыккаджы та йӕм бахастой ӕрыгон фысджыты. Валера, ды дӕр ӕрыгон фыссӕгыл нымадтай, тыххӕй мӕрӕджы райдыдтай. Ме мдзӕвгӕ нӕй. Де мдзӕвгӕ нӕй, фӕлӕ дзы сты кӕстӕр кары фӕсивӕды ӕмдзӕвгӕтӕ. Уый та уымӕн хъӕуы, цӕмӕй нӕ кӕстӕр кары фӕсивӕд ӕххуыс кӕнӕм ӕмӕ сын Ӕнӕмӕнгӕй, ӕнӕмӕнгӕй. Куы нӕ сын ххуыс кӕнӕм, уӕд сӕхӕдӕг нӕма, ӕвӕццӕгӕн, сӕ базыртӕ тынг фидар не сты, ӕмӕ сын ххуыс кӕнын хъӕуы. Ӕмӕ сӕ цӕрӕнбон бирӕ чидӕриддӕр бакуыста чиныгыл, уыдон. Кусгӕ та йыл бакодтой фыццаджыдӕр, уыдон сты Фысджыты цӕдисы уӕнгтӕ Хуссар Иры ӕмӕ Цӕгат Ирыстоны. Стӕй ма нын дарддӕр сусӕгдзинӕдтӕ раргом кӕндзысты нӕ уазджытӕ, уыдон та сты газет Рӕстдзинад-ы сӕйраг редактор Хозиты Барис, разныхас ын ныффыстай. Хуссар Ирыстонӕй нӕм ӕрбацыдис Дзасохты Лада. Лана. Лана Дзасохты, уый у наукон институт, иртасӕг институты кусӕг, нӕ рӕстӕджы? О, стӕй газет Росинады уацхӕссӕг, уый Махъамбердиаты Мысосты премийы лауреат, уый у нӕ ӕрыгон фыссӕг Валера Гасанты. Барис лӕмбынӕг ӕркастис ацы чиныг авторты рауагъдмӕ. Цы фыссынц ӕмӕ дӕ зӕрдӕ цӕмӕй барадис? Фыццаджыдӕр, уый зӕгъын ӕмбӕлы мӕ фӕстаг азты Фысты Цӕдис ӕргом фыстӕм йе ргом кӕй аздӕхта, уый банымайын хъӕуы хорз хабарыл. Уымӕн ӕмӕ Фысты Цӕдисӕн уый сӕ хӕс уыди, фӕлӕ нӕуӕдзӕм азы, дыууынӕм минӕн азы зындзинӕдтӕ дӕр уыди ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ иуцасдӕр ацы куыст къуылымпы цыди. Фӕлӕ мӕнӕ гӕстӕн стӕй йӕ хӕдивджытӕ хорз бавнӕлдтой ацы куыстмӕ. Ӕмӕ ацы чиныджы хъуыды куы сӕвзӕрди, уӕд ӕз дӕр правленийы уӕнг дӕн Фыст Цӕдисы ӕмӕ ахъуыды кодта ӕмӕ зӕгъын, Хуссар Ирыстоны авторты дӕр нӕмӕг бакӕнын хъӕуы. Мӕ уӕд ацы куыстмӕ йӕхи ӕрбаввахс кодта Хъазиты Мелитон дӕр. Ӕмӕ Агънады гӕстӕн ӕмӕ куыд дыууӕ цӕдисы хицӕуттӕ, афтӕ ӕрӕмбырд кодтой ацы ӕрмӕджытӕ. Ӕмӕ мӕнӕ цыма ныхас бакодтой, афтӕ сӕ дыууӕ дӕр се ргом мӕнырдӕм раздӕхтой ӕмӕ, дам, арӕх кусыс ӕрыгӕттимӕ ӕмӕ, дам, хорз уаид разныхас куы ныффыссис. Ӕмӕ ацы къухфыстмӕ дӕларм бакодтон, ӕмӕ йӕ тынг лӕмбынӕг бакастӕн. Ӕмӕ иу хорздзинад раиртӕстон. Курдиат дзы кӕмӕ нӕй, ахӕм автор не ссардтон се хсӕн. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, иутӕн йӕ курдиат ирддӕрӕй разынди ацы бонмӕ, иннӕтӕн къаддӕр, фӕлӕ дзы алкӕмӕ дӕр курдиат кӕй ис, ӕрдзон курдиат, уый мын тынг ӕхсызгон уыди. Париж бахатыр кӕ, ӕз дӕр ӕм ӕркастӕн чиныгмӕ ӕмӕ иууылдӕр журналистикӕйы кӕнӕ филологон факультетты рауагъдонтӕ не сты, фӕлӕ дзы ис хъӕууон хӕдзарады чи ахуыр кодта, хӕххон-металлургон институтмӕ, кӕй зӕгъын хъӕуы, ӕвӕццӕгӕн, уыдонӕн сӕ курдиат уыйас ирд нӕу ӕви рӕдыйын? Нӕ, уыдонӕн сӕ хъысмӕт ӕндӕрхуызон рауад. Йе зӕгъӕм, Габолаты лӕппу кусы хъӕууонхӕдзарадон университеты ӕмӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, филологон факультет куы фӕуыдаид, уӕд мӕнмӕ гӕсгӕ йӕ курдиат чи зоны тынгдӕр райхӕлдаид, уымӕн ӕмӕ цыдӕр зонындзинӕдтӕ дзы вӕййы, профессионалон зонындзинӕдтӕ, ӕмӕ уыдон адӕймаджы бирӕ хъуыдытыл бафтауынц, нӕ? Ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ. Фӕлӕ уӕддӕр курдиат ӕм кӕй и, уый бӕлвырд у, уымӕн ӕмӕ кӕд ахуыргӕнӕгӕй кусы хъӕууонхӕдзарадон институты Марго лӕппу, уӕддӕр йӕ хъус тынг здахы поэзимӕ, фыссы иронау, уырыссагау, ӕмӕ йын ӕнтысгӕ дӕр бакодта, ӕмӕ йын иу хатт афтӕ бакодтон, зӕгъӕм, кӕд дын ахуыргӕнӕджы куыстӕй поэзи зынаргъдӕр у, уӕд рахиз, ӕнӕхъӕнӕй рахиз, ӕмӕ йӕм дӕ уд сараз, ӕмӕ дын фылдӕр бантысдзӕни уӕд. Ма цы загъта? Мӕ сӕрмагӕнӕг лӕппумӕ йӕ сӕр разитыл бакодта, фӕлӕ зӕгъгӕ ницы кодта. Барис, дӕхӕдӕг зӕгъыс, курдиатджын фысджытӕ дзы бирӕ ӕрыгон фысджытӕ. Афтӕ гӕнӕн нӕй ӕмӕ уыдоны хсӕн, ӕвӕццӕгӕн, ды дӕр стӕй хорз чи зоны, фысджыты цӕдис дӕр, искӕй цӕуын нырвитӕм литературон институтмӕ ахуыр кӕнынмӕ? Уӕддӕр ӕнахуырӕй зындӕр афтӕ. Фарста раст ӕвӕрд у. Ӕмӕ дзырдӕн зӕгъӕм, афтӕ у хабар, ӕмӕ дзы бирӕтӕ, ӕвӕццӕгӕн, бинонтӕ дӕр и уже ныридӕгӕн. Фӕлӕ, зӕгъӕм, кӕстӕртӕ, 20 азы кӕддӕр дзы ис, ӕмӕ 20 азы кӕддӕр чи сты, нӕ, уыдоны арвитын ӕмбӕлы. Фӕлӕ, зӕгъӕм, ер мӕнӕ. Валера, Ланӕйы карӕнтӕ чи сты, уыдон та арвитӕн ис уӕлдӕр литературон курсытӕм 2 азы литературон институт саразы 2 азы. Ома цы фӕлтӕрддзинад сын ис, уый бар дӕтты ӕмӕ фӕфидардӕр кӕнын цӕмӕй профессионалон фӕндагыл слӕууой, уый тыххӕй сын уыцы уӕлдӕр литературон курсытӕ тынг баххуыс кӕнынц. Ӕмӕ дзы хистӕр чи у, зӕгъӕм, 30 азы кӕуыл цӕуы, уыдон арвитӕн иуырдӕм, 20-азыкконты та литературон институт. Уымӕй чи хъуамӕ бакуса? Уый хъуамӕ бакуса Фысцӕдис ӕмӕ культурӕйы министрад. Фысджыты цӕдис кой скодтам, мах бацӕттӕ кодтам ацы программӕ аразгӕйӕ ӕрмӕг ӕмӕ уыцы ӕрмӕгмӕ байхъусӕм, уӕд дарддӕр ныхас кӕндзыстӕм нӕ ӕрыгон фысджытимӕ. 2 азы размӕ рацыд ӕрыгон фысджыты ӕмӕ поэтты ӕмбырдгонд Ӕрфӕны фӕд, зӕгъгӕ. Ардӕм хаст ӕрцыдысты иронау чи фыссы, дыгуронау чи фыссы, йӕ мадӕлон ӕвзагыл чи фыссы, йӕ уыдоны уацмыстӕ. Сты 20 авторы. Уыдон сты чи чысыл хистӕр, чи чысыл кӕстӕр, фӕлӕ нырма ӕрыгӕттӕ. Ӕмӕ йӕ цы чиныджы цы ӕрыгон автортӕ ис, уыдонӕй махӕй ӕнӕмӕнгӕй цадӕрӕй ис ныфс, фидӕны нӕ литературӕйы аккаг бынат чи рцахсдзӕн. Ацы чиныг рацӕуын агъоммӕ фысджыты цӕдисы уӕнгтӕ чысыл нӕ бацархайдтой. Къухфыстытӕ сӕмбырд кодтой, равзӕрстой сӕ хуыздӕртӕ ӕмӕ сӕ бацӕттӕ кодтой мыхуырмӕ. Мах архайӕм, цӕмӕй нӕ фысджытӕ ӕмӕ уыимӕ ӕрыгӕттӕ чи сты, уыдон дӕр адӕмы хсӕнмӕ арӕхдӕр цӕуой, адӕм сӕ зоной. Мӕ баныхас кодтам телеуынынад Ирыстоны Осетиимӕ ӕмӕ уыдон аразынц поэзийы тыххӕй тележурнал «Цырӕгътӕ». Ӕмӕ уым арӕх вӕййы рубрикӕ «Ӕрыгон талатӕ», зӕгъгӕ. Ӕмӕ уырдӕм бахонӕм ӕрыгон поэттӕй чи фыссы, ныфс нӕ кӕмӕ ис, йӕ уыдоны. Ӕхсӕнадон цӕдисы уӕнгтӕ зӕрдӕргъӕвд кӕстӕрты зонынц, сӕ курдиаты дойны сфӕлдыстады фӕрцы сӕттын куы райдыдтой, уӕды бонӕй. Ӕмӕ сыл, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, тынг ӕнувыд сты. Мӕнӕ Гӕстӕн цалдӕр азы размӕ куы рбацыдис Фысджыты цӕдисы сӕрдарӕй, уӕд фыццаджыдӕр йӕ фыццаг радзырды афтӕ загъта: Ӕрӕмбырд нӕ кӕнын хъӕуы республикӕйы цыдӕриддӕр ӕргом фыссӕг ис, скъолайы ахуыр кӕны, студент у, ӕнӕуи исты кусӕг у. Мӕнӕ хӕм цы фӕсивӕд ис, уыдоны дӕр куы рымбырд кӕниккам, мӕ сын тымбыл стъол куы скӕниккам телеуынынады, уыцы хъуыды дӕр нӕм вӕййы, уадзымӕ сӕ иннӕтӕ дӕр фӕзмыной, уадзымӕ йӕ зӕрды кӕмӕн ис фыссын, стӕй мадӕлон ӕвзагыл йӕ райгуырӕн зӕххыл йӕ зӕрдӕ кӕмӕн риссы, уый хъуамӕ кӕдӕм уыцы талант ис, уӕд ӕй ма бавгъау кӕна. Ӕхсызгон куыннӕ хъуамӕ уа нӕ республикӕйы адӕмӕн ирон ӕвзагмӕ литературӕ ног адӕмӕй, ног фӕлгонцтӕй ӕмӕ аивадон хуызтӕй куы цӕхӕр кала ӕмӕ ма ахсджиаг уый у, фысджыты цӕдис ахӕм кӕстӕртимӕ ӕхсӕнадон ӕмгуыстад кӕй кӕны, уый. Дарддӕр ныхас цӕуы, ӕмӕ мын ӕхсызгон уӕддӕр мын ӕрыгӕттӕ кӕй ис, уый. Барис, мах демӕ иу фӕлтӕр стӕм, ме мбарӕм. Махӕн дӕр рӕстӕджы ӕвӕццӕгӕн нӕ хистӕртӕ куы нӕ фӕхӕцдаиккой, абон чи зоны, мах дӕр не суыдаиккам, цы куыст кӕнӕм, ууыл. Мӕ ӕдзухдӕр фӕзӕгъын афтӕ, кӕд искӕмӕ ис курдиат, ме мгыццыл дӕр зынг ис йӕ зӕрдӕйы, уыдон ӕххуыс кӕнын хъӕуы, уымӕн ӕмӕ йӕхӕдӕг, чи зоны, баргӕ дӕр нӕма кӕны, цы курдиаты хӕст у, уый. Уымӕ гӕсгӕ, ӕвӕццӕгӕн, исты программӕ дӕр аразын хъӕуы ӕмӕ раст загътай, кӕд культурӕйы министрадӕй аразгӕ у, кӕд фӕсцӕдисы аразгӕ у, уӕд кӕсын нӕ хъӕуы. Уый абон кӕнын хъӕуы, уымӕн ӕмӕ афӕдз атӕхы азтӕ. Республикӕйы номӕй ныффыссын хъӕуы гӕххӕтт, цӕмӕй литературон институты бынӕттӕ рахицӕн кӕной, кӕннӕд ӕхцайыл тынг зынаргъ у. Афтӕ у. Ӕмӕ алы бон афтӕ нӕ дзурӕм, не взагыл нӕ тох кӕнӕм, не взагыл нӕ хӕцӕм. Уымӕ райдайӕм, ӕвзагыл чи тох кӕндзӕн ӕмӕ чи рӕсугъд кӕндзӕн, уыдон уал сахуыр кӕнынмӕ уал сӕ адӕмы рӕгъмӕ ракӕнын, стӕй уӕд дарддӕр ныхас кӕндзыстӕм. Ӕркӕс ма мӕнӕ Валерӕ дӕр, мӕнӕ дзӕбӕх чызг дӕр. Сӕхи хъаруйӕ ну, фесты филологон, фӕлӕ уый бынтон поэзимӕ, бынтон литературӕимӕ баст нӕу. Взаг зонынц, фӕлӕ ӕцӕгӕн литературӕйӕн дӕр, стӕй поэзийӕн сӕрмагондӕй ис йӕхи сусӕгдзинӕдтӕ, ӕмӕ уыдон та хъӕуы сӕрмагонд ахуырдзинад кӕм райсой. Ӕмӕ ма фылдӕр цӕуыл хъуамӕ хъуыды кӕнӕм мах абон? Не взаг, нӕ тых. Ам зӕгъын хъӕуы уый, ӕмӕ Валера фыссы ӕмдзӕвгӕтӕ дӕр, прозӕ дӕр, нӕ Валера уацмыстӕ дӕр фыссыс. Ланӕйӕн бакастӕн ацы чиныджы дын рауагътой дӕ пьесӕ, нӕ? Пьесӕйы уӕлдай ма цы фыссыс? Ӕмдзӕвгӕтӕ дӕр-иу афыстон, фӕлӕ мын уыдон мыхуыры нӕ рацыдысты нымӕ. Фыццаджыдӕр мӕ фӕнды бузныг уыл зӕгъын, стыр бузныг, кӕй нӕ фӕхуыдтат. Хуссарӕй дӕр. Ӕмӕ радзурдзынӕн йӕ истори куыд уыд, йӕ хабар куыд уыди. Хъазиты Мелитон у ме мкусӕг. Ӕмӕ мын иу бон афтӕ. Цӕгат Ирыстоны ӕмӕ дам Хуссар Ирыстон хъуамӕ саразой иумӕ иу чиныг, зӕгъгӕ, ӕмбырдгонд ӕрыгон фысджытӕ ӕмбырдгонд. Ӕмӕ йӕ зыдта пьесӕ мын ис фыст. Ӕрбахастам ӕй, зӕгъгӕ. Ӕрбахастон ӕй ӕмӕ йӕ арвыста. Стӕй ма куыстон ам Эммӕ хуыйны. Йемӕ дӕр бакуыстам иу чысыл. Баликъотӕй. Стыр бузныг уымӕн дӕр. Ланӕйы ныхас адарддӕр кӕнынмӕ зӕгъдзынӕн уый, ӕмӕ 79 азы мӕ ахӕм хуызы чиныг нӕма рацыди ӕрыгон автортӕн. Ӕмӕ стыр бузныг зӕгъын нӕ фысджытӕн, нӕ фысджыты цӕдисӕн, дыууӕ фысджыты цӕдисы, дыууӕ организацийӕн, Гӕстӕн ӕмӕ Мелитонӕн, ахӕм хуызы нын аргъ кӕй скодтой ӕмӕ нын ахӕм чиныг кӕй рауагътой, уый. Дыккагӕй та стыр бузныг нӕ литературӕиртасӕг, нӕ хистӕр, нӕ цӕстуарзон зондамонӕг Хозиты Барисӕн, мӕнӕ ацы чиныгӕн Хайтмардзӕ бӕстон разныхас кӕй скодта, уый тыххӕй. Ерӕй куы зӕгъон, уӕд ма цы кусын, ма цы фыссын, иууыл бирӕ чидӕртӕ фыста, фыста ӕмӕ фыссынц, фӕлӕ ме сфӕлдыстадмӕ хорздзинадӕй цы и, мӕ дзы аиппӕй цы и, ӕмӕ цы хъуамӕ аиуварс кӕнон, уый мын мын ацы разныхасы Барис йеддӕмӕ ничи ма ныффыста ӕмӕ загъта. Уый хорздзинад у, уымӕн ӕмӕ ӕцӕгӕйдӕр критикон цӕстӕй акасти нӕ алкӕй сфӕлдыстадмӕ дӕр, ӕмӕ куыд хистӕр, афтӕ нын дзы нӕ рӕдыдтытӕ, нӕ аиппытӕ дӕр бацамыдта, ӕмӕ нын афтӕмӕй ӕнцондӕр цӕуӕн у. Ома куыд фӕзӕгъынц, ӕргом ныхасы къӕм нӕй, Къӕм нӕй, хо. Дыккагӕй та ацы чиныгыл зӕрдиагдӕр ӕмӕ бӕстондӕр чи бакуыста, уый редактор Хуыгаты Сергей, стӕй рауагъдад Иры корректор Маликъоты Эммӕ. Уый канд куыд корректор нӕ бакуыста ацы чиныгыл, фӕлӕ чиныг бацӕттӕ кӕнын рауагъдадмӕ раттын иу хъуыддаг у, фӕлӕ рауадзыны онг сӕххӕст кӕнын уый иннӕ хъуыддаг у. Мӕ рауадзыны ӕввонгӕй чи скодта, уый уыдис Эммӕ. Мӕ мын стыр бузныг ын зӕгъын, Баликъоты Эммӕйӕн Хуыцауы арфӕйыл сӕмбӕлӕд, цыдӕриддӕр хъуыди техникон ӕгъдауӕй ацы чиныгӕн, иууыл бакуыста ӕмӕ зӕгъӕн куыд нӕй, афтӕ хорз. Хуссар Ирыстонимӕ бастдзинад дардта иудадзыгдӕр къамтимӕ, тексттимӕ, ӕмдзӕвгӕты цы кӕмдӕрты дзы ӕнӕрастдзинӕдтӕ уыди, уыдон цӕмӕй иуварсгонд ӕрцӕуой, суанг ма йӕ аивдзинадыл дӕр бакуыста. Бакуыста ӕмӕ ӕмӕ ёй у стыр хорздзинад. Немӕ дӕр мӕнмӕ иу цалдӕр хатты фӕдзырдта мӕхимӕ, мӕнӕ ма ркӕсӕм иумӕ, зӕгъгӕ. Ӕмӕ ахӕм адӕм ахӕм хистӕртӕ нӕ алыварс куы уа, уӕд, ӕвӕццӕгӕн, ӕмӕ не сфӕлдыстад дӕр, нӕ курдиат дӕр разӕнгарддӕр кӕндзыстӕм, стӕй цы фыссӕм, цы кусӕм, уый адӕмы рӕгъмӕ хуыздӕр ӕмӕ рӕсугъддӕрӕй цӕудзӕни. Мӕ ма иу хатт дӕр зӕгъын, Мелитон, Гӕстӕн, Хуыгаты Сергей, Хозиты Барисы ӕмрӕнхъ стыр бузныг Баликъоты Эммӕйӕн. Мӕнӕ чи ис, нӕ цал адӕймаджы, цал ӕргом? Ссӕдзӕй фылдӕр. Ирон куыд кӕсы, ӕндӕр дыууӕ Ирыстоны ӕрыгон фысджытӕ нӕй? Се ппӕт нӕма бахаудтой. Исчи сыл архайы, ома цӕмӕй сӕ сбӕрӕг кӕной ног курдиӕттӕ, ӕви куыд у хабар? Цӕмӕй фыссӕг, адӕймагӕй фыссӕг рауайа, уый тыххӕй хъӕуы ӕртӕ хъуыддаджы. Ӕрдзон курдиат, фидар удыхъӕд, фидар удыхъӕд ӕмӕ уагӕвӕрд, уагӕвӕрд, характер. Уымӕн ӕмӕ фыссӕгмӕ уагӕвӕрд куы нӕ уа характер, уӕд йӕхи сфӕлдыстад бахъахъхъӕнын дӕр йӕ бон нӕ бауыдзӕнис. Уымӕн ӕмӕ хистӕртӕ алыхуызон сты. Иутӕм, зӕгъӕм, Лана кӕнӕ Валерӕ куы бацӕуӕд ын фӕзӕгъынц, Цы рбасхъӕл дӕ, ногӕй ницы ӕрбахаста ирон литературӕмӕ ацу давай. Ӕмӕ иу фӕзӕгъы, фӕзӕгъы, афтӕ зӕгъгӕ, цӕмӕн зӕгъыс, зӕгъгӕ, иннӕ та сӕрыкъул кӕны ма цӕуы. Ӕз ма хъуыды кӕнын, мӕнӕ Зӕлинӕ студенткӕ куыд и, уӕд фыст цӕдисмӕ бацыдысты. Зӕлинӕ кӕй Зӕлинӕ? Баситы Зӕлинӕ. Ӕмӕ йын иу чидӕр афтӕ, ома ногӕй ницы ӕрбахастай, нӕ? Ӕмӕ йӕм Зӕлинӕ фӕстӕмӕ фӕзылди мӕ, дам, ма мын ӕй мӕнӕ мӕ фыстытыл бацамон, цы бакуыстон мӕ цы нӕ бакуыстон. Мӕ уый ӕнхъӕл нӕ уыди, мӕ йӕхӕдӕг рохсты уавӕры бахаудта, уыцы фыссӕг чи у, уый. Ома кӕсгӕ дӕр сӕм не ркодта, афтӕмӕй. О, мӕ мӕ уый фӕстӕ, куыд йӕ ахуыргӕнӕджы фарста, ома куыд дӕм кӕсы, гӕркъӕйныхтӕм нӕ рауадтӕ, ӕмӕ зӕгъын, уый къӕйныхдзинад нӕу, уый зӕгъын цы хъӕуы ахӕм, хъуамӕ дын фидар удыхъӕд уа. Фыссӕгӕн хъуамӕ фидар удыхъӕд уа, кӕннод размӕ къахдзӕфтӕ кӕнын йӕ бон нӕ бантысдзӕни. Мӕ уымӕ гӕсгӕ бирӕтӕ курдиат ис, фӕлӕ сӕм фидар удыхъӕд нӕй, уагӕвӕрд сӕм нӕй, мӕ уымӕ гӕсгӕ аууоны аззайынц, аззайынц. Мӕ уымӕ гӕсгӕ ӕз ахӕм фӕндон бахастон, куыд правленийы уӕнг фысцӕдисы, цӕмӕй мӕнӕ раздӕр куыд уыдис, ӕвдайӕм азты алы районы дӕр-иу ӕргом курдиӕтты ӕрӕмбырд кодтой. Мӕ-иу дзы уыди совещание. Мӕ-иу сӕ тӕккӕ дзӕбӕхдӕрты равзӕрстой алы районтӕй, мӕ-иу сӕ республикӕмӕ ӕрбарвыстой. Республикон ӕмбырдмӕ. Мӕ-иу сӕ тӕккӕ хуыздӕрты арвыстой литературон институтмӕ, иннӕты филологон факультеттӕ. Мӕ дзы цыдӕр йед уыдис. Мӕ ам дӕр афтӕ бакӕнын хъӕуы мӕ еуцы совещанитӕ чи сты, уыдон сног кӕнын хъӕуы. Уымӕн ӕмӕ уыдон пайда сты, стыр пайда. Ӕрдӕбон загътат, 79 азӕй нырмӕ фысджыты цӕдис чиныг нӕма рауагъта, уымӕн уыдис бӕлвырд аххосӕгтӕ. Еросы аххосӕгтӕ иу уыд, ӕхцайы фӕрӕзтӕ кӕй нӕ фаг кӕны. Зӕгъын хъӕуы уый, ӕмӕ ацы чиныг дӕр Уӕд ӕхцайы фӕрӕзтӕ фаг уыди. Нӕуӕдзӕм азтӕй фӕстӕмӕ та? Уӕддӕр уыди, мӕнӕ нӕуӕдзӕм где-то дыккаг ӕмбисмӕ куы рбацыдис Ельцины рӕстӕджы, уӕд нал уыди. Фӕлӕ уый размӕ уыди, фӕлӕ цӕстуарзондзинад нӕ фаг кодта. Мӕ ныхас сӕр та уый тыххӕй, ӕмӕ абон дӕр, чи зоны, ацы чиныг нӕ раздаид, Валера мӕнӕ хорз адӕмы кой ракодта, кӕцытӕ се вӕрӕн бахастой, се сфӕлдыстадон куыст скодтой, фӕлӕ ӕнӕ спонсорты ӕххуысӕй ацы чиныг нӕ раздаид. Ӕмӕ цымыдисаг уый у, чиныгӕн дзӕвгар ӕххуыс кӕй бакодта, уымӕ 80 мины радта литературӕмӕ бар чи нӕ дары, ахӕм адӕймаг Цӕрукъаты Ӕхсар, уый у фӕндаггон цалцӕджы ӕмӕ арӕзтады куыстуаты. Фӕлӕ ирон литературӕ уарзы ирон газет, кӕсы ирон журнал, кӕсы фысджыты Стӕй цӕдисы. ма ам ахӕм лӕппу дӕр ис, Гӕззаты Давид, ӕмӕ ай куы ркасти уыцы хорз хабармӕ, уӕд ай дӕр йӕ хуыз хай бахаста. Давид та ма фысгӕ дӕр кӕны йӕхӕдӕг. Фысгӕ дӕр кӕны, стӕй йӕм бизнес дӕр имӕ уый дӕр йӕ хуызы хай ӕрбахаста. Ӕхсызгон амалхъом адӕм се вӕрӕн кӕй хӕссынц литературӕмӕ, ӕмӕ махӕн не сфӕлдыстадон къорд бацархайдта чысыл ӕрмӕг бацӕттӕ кӕнын ацы адӕмы тыххӕй. Мӕн бакӕсӕм. Курдиатджын кӕстӕртӕ ӕххуысхъуаг кӕй уыдысты ӕмӕ сын Цӕрукъаты Ӕхсарбег кӕй баххуыс кодта, уый бирӕ аргъ у. Ӕмбырдгонд рацыд фыццаджыдӕр йӕ фӕрцы йӕ зӕрдиаг фӕндонӕй ӕхцайы фӕрӕз бадӕттын, цӕмӕй чиныг мыхуырмӕ рацӕуа ӕмӕ нӕ республикӕйы адӕм зоной, ӕндавой абоны курдиатджын фӕлтӕр ӕнтыстдзинӕдтӕ. Цы курдиат кӕмӕй фысгӕ чи кӕны, дыууӕ ныхасы кӕрӕдзийыл чи бӕтты, уыдон дӕр рохуаты цӕмӕй ма уой ӕмӕ ныртӕккӕйы закъӕттӕ та афтӕ сты, ӕмӕ кӕд фыссыс, уӕд дӕхӕдӕг рауадз чиныг ӕмӕ мӕнмӕ гӕсгӕ уый никӕй бон у. Ахӕм адӕмтӕ кӕд 101, уӕддӕр уый дӕр зынтӕн ссардзынӕ. Ӕмӕ мӕм афтӕ кӕсы, йе ркурдиатджын адӕмтӕ чи сты, гыццыл не сты. Алы фӕлтӕр дӕр и курдиатджын дӕр ис дзы хӕрзтӕ дӕр, ӕвзӕртӕ дӕр. Ӕмӕ сӕ мах рагацау зонгӕ, сомбон зонгӕ сӕ къӕхты бын кӕнӕм, размӕ сӕ нӕ уадзӕм, уый раст нӕу. Ӕмӕ гъеныр еумӕ гӕсгӕ афтӕ мӕхицӕн сплан кодтон, хъуыды кодтон мӕ зон, цыдӕр ӕфтиӕгтӕ нӕм вӕййы, цыдӕр нӕ куысты дӕр цыдӕртӕ баззайы ӕмӕ уынаффӕ кодтон мӕ хистӕр нымайӕг бухгалтер чи у, иннӕтимӕ, прорабтимӕ мӕ зӕгъын, афтӕ, афтӕ мӕ дзы нӕ ничи загъта, иууылдӕр сразы сты. Ирыстоны мидӕг цы фӕсивӕд кусы, цы. куыстуӕтты чи кусы ӕмӕ куыст кӕмӕн и, уыдонӕй йӕ бон кӕмӕн у, уыдон афтӕ гыццыл ахӕм куыстуат нӕй ӕмӕ гыццыл цыдӕр фӕрӕзтӕй дӕр цыдӕр гыццыл хой дӕр ӕххуыс у ӕмӕ се ргом куы раздахиккой ӕмӕ ахӕм хъуыддӕгтӕм фылдӕр ӕххуыс сӕ бон цас у, кӕниккой, уӕд. Ӕрыгон фысджыты ӕмбырдгонд Арфӕйы фӕд рухс федта Гӕззаты Давиды фӕрцы дӕр. Уый дӕр бавӕрдта ацы хъуыддаджы фӕрӕз ӕмӕ ма уымӕй уӕлдай йӕ уацмыстӕ фыст ӕрцыдысты ацы чиныджы. Ер Мӕскуыйы, фӕлӕ телефоны фӕрцы афӕлварӕм йемӕ бастдзинад ссарын. Дӕ бон хорз, Давид! Дӕ бон хорз, Сӕрмӕт! Кӕд гӕнӕн ис, уӕд нын дӕ рӕстӕгӕй иу гыццыл фӕхицӕн кӕ. Не рбадзырды сӕрты та у, ӕрӕджы цы ӕмбырдгонд рацыд, уый тыххӕй дӕу афӕрсын. Бӕстонӕй дӕр та, цы хуызы дӕм фӕзынд хъуыды де сфӕлдыстад бахӕссын ацы чиныгмӕ ӕмӕ ноджы ма цӕмӕй мыхуырмӕ рацӕуа, уымӕн фӕахъаз кӕнын, уый дӕ хорзӕхӕй. Фыццаджыдӕр мӕ фӕнды зӕгъын бузныг ирон, ӕрыгон, курдиатджын фӕсивӕдӕн, ӕмӕ чиныгсаразджытӕ Ӕгънаты Гӕстӕн, Хъазиты Мелитон ӕмӕ Цӕрукъаты Ӕхсарӕн. Ирон ӕвзаджы райрӕзты фарст тынг ахсджиаг у, уӕлдайдӕр та ирон литературӕйы райрӕзт. Тынг ӕхсызгон мын у ацы чиныг рухс кӕй федта, уый. Абон цас фылдӕр ирон, ӕрыгон, курдиатджын фӕсивӕд фыссой ирон ӕвзагыл, уыйас хуыздӕр у. Ирон литературӕ уымӕй хъӕздыгдӕр кӕны. Ацы чиныджы мыхуыр ӕрцыдысты ирон фӕсивӕды, курдиатджын фӕсивӕды ӕмдзӕвгӕтӕ ӕмӕ алыхуызон уацмыстӕ. Уырны мӕ, мӕ фидӕны сӕ нӕмттӕ Хетӕгкаты Къоста, Ходы Камал, Джыккайты Шамил ӕмӕ Гӕдиаты Секъайы ӕмрӕнхъ лӕудзысты. Бузныг. Байрай, бирӕ дын бантысӕд, Давид. Давиды тыххӕй ма уый зӕгъинаг дӕн, ӕмӕ Давид йӕ рӕстӕджы сарӕзта сфӕлдыстадон къорд Прогреди хуындис. Ӕмӕ уыцы къорды уыди цалдӕр проекты ирон ӕвзаг ӕмӕ литературӕ парахат кӕныны хъуыддаджы, пропагандӕ кӕныны хъуыддаджы. Мӕ къухы цы бафтыди, фыццаджыдӕр нӕ классикты уацмыстӕй хуыздӕр уацмыстӕ-иу фӕсивӕд сахуыр кодтой хи ныхӕстӕй ӕмӕ-иу афтӕмӕй сӕ адӕммӕ хӕццӕ кодтой, видеокамерӕйыл сӕ ныффыстой. Стӕй уӕд проект ӕмдзӕвгӕ, стӕй уӕд иннӕ проект кӕй ном хӕссы дӕ уынг, зӕгъгӕ. Ӕртыккаг проект та арӕзт ӕрцыди Уӕлахизы 70 азы бонмӕ, уый та уыди Уӕлахизы романтиктӕ, романтики победы, зӕгъгӕ, ахӕмтӕ. Ӕмӕ уыцы проектыл мах иумӕ бакуыстам мӕхӕдӕг, Къораты Жаннӕ, Къораты Жаннӕ ӕмӕ уыцы къорд уыдыстӕм. Ӕмӕ равзӕрстам дӕс хӕстон фыссӕджы, дӕс хӕстон поэты, Кочысаты Мухарбег, Калоты Хазби, Плиты Грис, суанг ма дзы Хуссар Ирыстонӕй уӕды рӕстӕгмӕ гас чи уыди, уый Мӕргъиты Къоста. Ӕмӕ уыцы проекты сарӕзтам дӕс роликы уырыссаг ӕвзагыл, дӕс роликы ирон ӕвзагыл. Мӕ уыцы проект ныртӕккӕ хаст ӕрцыди YouTube-мӕ дӕр, интернеты тыгъдады дӕр и, стӕй Цӕгат Кавказы медиафӕрӕзты хсӕн конкурс уыди йӕ рӕстӕджы, ӕмӕ уым бацахста фыццаг бынат уыцы проект, ӕмӕ уыцы хъуыддаг дӕр арӕзт ӕрцыдис Гӕззаты Давиды фӕрцы. Барис, уӕддӕр чиныг зын уадзӕн, кӕсмӕрдыбосарӕй дзурӕм. Цал азы цал азы бахъуыдис, цӕмӕй ӕрыгӕттӕн ахӕм чиныг ну, 20 азӕй фылдӕр, 20 азӕй фылдӕр. Фӕлӕ дӕуӕн дӕ бон ӕвӕццӕгӕн газеты фарсыл ахӕм ис уым нӕ? Рубрикӕ рубрикӕ уым ис ма? Мах сӕрмагондӕй уадзӕм нӕ Иры фӕсивӕд, зӕгъгӕ. Ӕмӕ йӕ уыцы ран ӕрыгон автортӕн мыхуыр кӕнӕм Ӕмӕ алцыдӕр у сӕхицӕй аразгӕ. Фӕлӕ, ӕвӕццӕгӕн, районтӕ дӕр сӕ хъус фылдӕр куы дариккой ӕрыгон курдиаттӕ ӕмӕ районы газеты уадзӕни литературон фарс, нӕ? Ӕмӕ дзы ирддӕрӕй йӕхи чи равдыста, уыдон та Рӕстдзинадмӕ ӕрбарвит, республикон газетмӕ. Ӕмӕ мах тынг цӕстуарзонӕй уыдонӕн мыхуыр кӕнӕм. Габуаты Галы сӕрмагондӕй бӕрнон у Йосфарсӕн, ме уадзынц. Ӕмӕ ӕрмӕстдӕр мӕнӕ куыд фӕзӕгъынц, курдиатджын адӕймаг. Уӕлдайдӕр та ӕрыгонӕй фӕкӕсынхъуаг вӕййы. Ма алы районы дӕр ис культурӕйы хайад, ахуыры хайад, ма уыдон хъуамӕ баныхас кӕной газетимӕ, районы газетимӕ, цӕмӕй ахӕм лӕппуты мӕй къаддӕр мӕй иу хатт ӕмбырд кӕной, мӕ сын сӕ ног уацмыстӕ газеты рауадзой литературон фарс. Уый тынг ӕххуыс уаид. Тынг ӕххуыс уаид. Йӕ уым йӕхи чи равдиса тынгдӕр, уыдон та махмӕ куы рвитиккой, уӕд тынг хорз уаид, тынг хорз уаид. Ӕз ма зон, мӕнӕ интернет-тыгъдады дӕр ис ахӕм чызджытӕ, кӕцытӕ фыссынц, иутӕ дзы ахуыр кодтой, фӕлӕ нӕ фесты ахуырад, филологон факультеты, чи дукани кусы, чи кӕм, фӕлӕ уӕддӕр мидӕгӕй дӕм уыцы курдиат куы уа, уӕд ӕддӕмӕ тоны ӕмӕ интернет-тыгъдады равӕрынц ахӕм чызджытӕ ӕмӕ нӕм лӕппутӕ дӕр ис, ӕмӕ уӕм исчи дары йӕ цӕст интернет-тыгъдады, цӕмӕй сӕ уым дӕр агурат. Агурӕм сӕ. Ӕз ма уый зӕгъдзынӕн, ӕмӕ ардӕм хаст чи не рцыди мӕ Хуыцауы фӕрцы дыккаг хатт уагъд куы рцӕуа, уӕд мӕхӕдӕг арӕх вӕййын конкурсты, сфӕлдыстадон конкурсты жюрийы уӕнг. Мӕ ахӕм лӕппуты зонын, стӕй чызджыты уыцы конкурсмӕ се сфӕлдыстад чи ӕрбарвиты. Ердӕр сӕ зӕгъдзынӕн, чи сты. Сӕрмӕт, Уртаты. Сӕрмӕт Уртаты уый иу, стӕй ма Сӕрмӕт Бигъаты. Уый у республикӕйы культурӕйы колледжы студент, у фӕндырдзӕгъдӕг, курдиатджын, фӕлӕ ма фысгӕ дӕр кӕны. Алагиры ӕртыккӕгӕм скъолайы Джыккайты Давид нӕ аивады фидӕны артистыл сахуыр кӕнынмӕ хъавы. Ёй тынг дзӕбӕх ӕмдзӕвгӕтӕ фыссы ӕмӕ ма дзы ис ахӕмтӕ. Валера, дӕ хъӕуккаг Саламты Саламты Зауырбег. Зауырбег, диссаджы хъӕлӕс, диссаджы ӕмдзӕвгӕтӕ. Уыдон рох кӕнын. Хуссар Ирыстонӕй Мари Тшанахъоты диссаджы поэтесса газет Словӕй кусын райдыдта, ӕмӕ йын арфӕ кӕнӕм уымӕн дӕр. Хуссар Ирыстоны Монамис иу диссаджы поэт Дыгъуызтӕй у Зӕлинӕ хуыйны. Тынг зӕрдӕмӕдзӕугӕ Зӕлинӕйы ӕмдзӕвгӕтӕ сты чиныгмӕ хаст, фӕлӕ кӕй нӕ бахастой, уыдон та? Булӕмӕргъы лауреат у. Булӕмӕргъы премийы лауреат. Афтӕ мӕнӕм ис Бухатӕй хуыйны Элина, уымӕн мӕмӕ гӕсгӕ йе мдзӕвгӕ хаст не рцыд. Ӕмӕ ма хацыртӕй Людӕ. Се ртӕ дӕр сты мӕ коллегӕтӕ. Уый о, фӕлӕ дӕ цӕст никӕуыл ӕрхӕцыдис, кӕй ма ӕмбӕлы ацы чиныгмӕ, зӕгъӕм, дыккаг чиныг ын рацыдис, иу рауагътам, фӕлӕ иу кӕм вӕййы, уым дыккаг дӕр хъуамӕ цӕуын нӕ уа, нӕ? Куыннӕ, куыннӕ, нӕ фӕсивӕд сты тынг курдиатджын. Ӕгӕрыстӕмӕй скъоладзаутӕм дӕр куы бацӕуай ӕмӕ сӕ куы афӕрстытӕ кӕной сусӕгӕй, уӕд дын зӕгъдзысты, ӕмдзӕвгӕтӕ кӕй фыссынц, уый. Фӕлӕ мӕнӕ Борис куыд загъта, афтӕмӕй фидар удыхъӕд хъӕуы ӕфсӕрмы кӕнын байдауынц ӕмӕ сӕ хъӕуы размӕ кӕнын. Хъӕуы сын ныфсытӕ вӕрын, цӕмӕй сӕ зӕрдӕйы хъару равзӕра ӕмӕ сӕ бон уа се мдзӕвгӕтӕ ӕмӕ се сфӕлдыстад адӕмы рӕнхъмӕ рахӕсдзӕн. Борис, уӕддӕр мӕ ныхас дӕумӕ ды дӕр дӕхӕдӕг куыстай деканӕй актеры дӕсниады факультет, аивӕдты факультеты. Еуӕдӕй хъуыды кӕныс, уыцы рӕстӕджы, зӕгъӕм, дӕсмыссӕдз азы размӕ уый дӕр проблемӕ уыди ӕрыгон артисты. Фӕлӕ еуӕдӕр хъуыды кодтам ахӕм рӕсугъд хъуыддаг. Мӕ абон республикӕйы махмӕ ис ӕрыгон артисттӕ ӕмӕ театртӕ артистхъуаг не сты. Ӕртӕккӕ цӕуыл дзурӕм, уый дӕр проблемӕ у. Ме нвӕццӕгӕн ис саразӕн. Куы бакусой, уӕд ын саразӕн ис. Ома Ӕрыгон фысджытӕ фылдӕр цӕмӕй уа, уымӕн ӕмӕ иу фӕлтӕр ацыди, дыккаг фӕлтӕр хорз нӕ бацӕттӕ кодтой кӕнӕ нӕ бацӕттӕ сты. Мӕ кӕд фӕдзурӕм мах ирон ӕвзаджы тыххӕй, мӕ кӕд афтӕ хъуыды кӕнӕм, нӕ не взаг сӕфгӕ кӕны, уӕд фыццаджыдӕр нӕ схъомыл кӕнын хъӕуы, фысгӕ чи кӕны ирон ӕвзагыл ӕмӕ чи ӕмбары, ахӕм фӕсивӕд. Филологон факультеты ис ахӕм хайад. Филологон факультеты уыди литературон сфӕлдыстады хайад. Мӕ иу алы аз дӕр райстой фондз адӕймаджы. Ну, сӕ кой нӕ кӕндзынӕн, ныртӕккӕ университет хицӕуттӕ нал стӕм, фӕлӕ сыхгӕдтой йӕ, ирон журналистикӕ дӕр сыхгӕдтой, стӕй ирон литературон сфӕлдыстад дӕр ӕнаххосӕй ӕхгӕд ӕрцыдис. Мӕ абон газетмӕ кӕй райсӕм, ахӕм адӕймӕгтӕ нӕй. Стӕй ирон фыстӕ дӕр нӕй. Зӕгъӕм, Хёсы хайадмӕ исӕн уыдаид Хуссар Ирыстонӕй дӕр, нӕ? Мӕ ам иронау ахуыр кодтаиккой. Уый фӕстӕ Ахуырбег уыцы хъуыддагмӕ йӕ цӕст тынг дардта ӕмӕ Шамилы сӕвӕрдтой литературон сфӕлдыстады кафедрӕйы хицауӕй. Мӕ кафедрӕ чи у, уый стыр пайда хаста. Ирон литературӕйы кафедрӕ хицӕнӕй уыди ахуыргӕнджытӕн, ай та ӕрыгон фысджытӕн. Мӕ дзы цалдӕр хайад уыд аивадон тӕлмац, прозӕ, поэзи, драмон сфӕлдыстад. Ӕмӕ диссаджы хорз хъуыды уыди, ӕмӕ уыцы хъуыды, хъыгагӕн, хӕлд ӕрцыдис, фӕлӕ мӕнӕ журналистикӕ ӕмӕ актерты хайад уыдон баззадысты, нывгӕнджытӕ дӕр баззадысты, мӕ сын уже ис сӕхи традицитӕ. Куыд диссаджы пайда ӕрхастой. Журналистикӕйы афтӕ куы зӕгъыс, ирон журналистикӕ нал ис, зӕгъгӕ. Ӕмӕ уырыссаг журналистикӕ и, фӕлӕ ирон нӕй. Фӕлӕ дӕсныйад баззади, дӕсныйад йӕхӕдӕг. Уымӕн дӕр саразӕн ис. Сӕгӕй дӕр стыр проблемӕ у ирон журналистикӕ, ӕрыгӕтты кӕй райсӕм, уый кӕй нӕй, уый. 15 азы бӕрц нал и, 15 азы бӕрц. Уый диссаг уыдис. Мӕ фондз рауагъды афонмӕ фондз, фондз нӕ, фӕлӕ дӕс, дӕс фӕлтӕры рацыдаид уырдыгӕй. Рӕстдзургӕ дӕр нӕ Барис. Диссаг мын скӕсы, нӕ риутӕ хойӕм алырдыгӕй, нӕ ӕгъдӕуттӕ, фӕсивӕд. Ссӕдз азмӕ кӕдеудӕй рауагътой иу чиныг, мӕгуыр ссӕдз азмӕ, мадам цӕуылнӕ тыхджындӕр кӕны литературӕ, цӕуылнӕ ис фысджыты. Ахуырмӕ никӕй ӕрвитӕм, ӕххуыс сын нӕ кӕнӕм. Хайад сӕхгӕдтой. Хайад сӕхгӕдтой. Уыйадыл тох кӕнӕм, не взаг хуыздӕр ӕмӕ рӕсугъддӕр кӕнӕм. Барис, уый раст нӕу. Нӕу раст, нӕу раст. Париж аххос нӕу. Лада, Лари рӕстдзинады уый зӕгъдзӕни. Лада ӕмӕ Валери гуыццылӕн уӕ ӕрхӕндӕгдзинадмӕ оптимистон хъуыды бафтауы. Ныртӕккӕ дӕр ис нӕ факультеты, ирон филологийы факультеты ахӕм фӕсивӕд чи фыссы. Фӕлӕ стӕй сын хуыздӕр кӕнӕм, стӕй се мдзӕвгӕтӕ рӕстӕгӕй-рӕстӕгмӕ вӕййынц нӕ газеты. Уый Битеты Фатимӕ, уый ис ма дзы ахӕмтӕ иу Ома цалдӕр. стӕм сты, ма чи зоны фылдӕр уыдаиккой. Эрман абон Барис кӕй райса газетмӕ ӕрыгон фӕсивӕдӕй, ахӕмтӕ йӕм нӕй. Валера, цыфӕнды хъуыддагӕн дӕр бындур хъӕуы, профессионалон бындур. Мӕнӕ иутӕ фӕзӕгъынц, мӕнӕ, дам, литературон факультет нӕ фӕци, афтӕ ӕвзӕрдӕ фысмӕ сӕраты вӕрзын. Ӕмӕ литературон факультет куы фӕуыдаид, уӕд та куыд фыстаид, уӕд та куыд фыстаид. Мӕнӕ ӕз хорз хъуыды кӕнын, Валераты къорды нӕхъӕн студи куы арвыстой ахуыр кӕнынмӕ Щукины училищемӕ, науӕд уыйбӕрц рӕсугъд фӕсивӕд, нӕ? Ӕмӕ иу цы рӕстӕджы фысджытӕ дӕр уыди ахӕм фӕсивӕд. Зӕгъӕм, мӕнӕ Касады Батрадз, Косты Лизӕ, Къадзаты Станислав, Ӕгъуызарты Таймураз, Хохойты Енвер, Колыты Витали, Мамыккаты Хъазыбег, Хадыхъаты Фатимӕ. Ӕмӕ уыдон дӕр еу рӕстӕджы куы ӕрвыст куы рцыдаиккой литературон институтмӕ, нӕ? Уӕд театрӕн абон пьесӕтӕ чи фыстаид, уыдон уыдаиккой бирӕ. Бирӕ. Ӕмӕ кӕс-ма, ацы хъуыддаджы культурӕйы министрад хорз сарӕхст, стӕй театр дӕр. Фӕлӕ уыцы рӕстӕджы фыст цӕдис нӕ базмӕлыди, нӕ базмӕлыд. Уӕд хца фидын нӕ хъуыди. Лӕвар сахуыр кодтаиккой ӕмӕ ӕрцыдаиккой ардӕм. Мӕсӕгӕй абон театрӕн пьесӕтӕ чи фысса, уый проблемӕ, ууыл ныхас кодтам уый размӕ дӕр. Поэттӕм дӕ дзурын, уый хъуыддаг уый мидӕг у, ма профессионалон адӕймаг кӕнӕ цы драматург рауайдзӕн, кӕд прозаик уыдзӕни. Литературон институти алыхуызон факультеттӕ, поэзийы факультет, проза, критикӕ, публицистикӕ, драмон факультет. Ӕмӕ кӕмӕ цы курдиат, йӕ зӕгъӕм, мӕнӕ Ланӕйы арвитӕн уыдаид драмӕйы факультетмӕ Валерӕйы критикӕ кӕнӕ поэзи, иннӕты дӕр афтӕ. Афтӕ, Нӕ иу чиныджы рацыд цас проблемӕтӕ равӕрдта. Стӕй, стӕй фысджыты цӕдисы ис поэзийы секци ӕртӕккӕ. Ӕмӕ рӕстӕгӕй-рӕстӕгмӕ ӕрӕмбырд вӕййӕм, нӕ разамонӕг у Касаты Батрадз, Рӕстдзинады ӕрӕмбырд вӕййӕм фысджыты цӕдисы дӕр. Ӕмӕ фӕныхас кӕнӕм, февзарӕм нӕхи сфӕлдыстад дӕр, стӕй нӕ зынгонд поэтты сфӕлдыстад Уый хорз у, фӕлӕ уын гыццыл уӕ авналӕнтӕ, уӕ арӕнтӕ куы фӕуӕрӕхдӕр кӕниккой, уӕд, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, уый Ирыстонӕн кад йеддӕмӕ ницы уаид. Стӕй мӕнӕ дыккаг хаттӕй зӕгъӕм, уадзӕм ацы чиныг, уӕд ма дзы кӕй ӕрбангомдӕр кӕниккам, ахӕм ӕргом фысджытӕ ис. Ис дзы поэттӕ дӕр. Оптимистон хъуыдыйы тыххӕй мӕ фӕнды ноджы зӕгъын, Хуссар Ирыстоны нӕм ис ирон факультет, ирон журналистикӕйы факультет. Ӕмӕ кӕд искӕй фӕнда табуафси. Ӕрбацӕут нӕм. Йӕ рӕстӕджы Хуссар Ирыстонӕй ардӕм цыдысты, мемӕ уыдис Хуссар Ирыстонӕй тынг дзӕбӕх ахуырдзаутӕ, иттӕг хорз чи ахуыр кодта, ахӕмтӕ. Абон та мӕ цӕуыннӕ нӕ дыууӕ Ирыстоны иу не сты. Хорз. Бузныг уын зӕгъын нӕ абоны фембӕлды тыххӕй. Ӕцӕгӕйдӕр у ахсджиаг хъуыддаг чиныг Ӕрфӕны фӕд рухс кӕй федта, уый. Ӕмӕ зӕрдӕ дардзыстӕм, фыццаг у, фӕлӕ фӕстаг кӕй нӕ уыдзӕн, ууыл. Мӕнмӕ афтӕ кӕсы, ӕвӕццӕгӕн, цыфӕнды хуыздӕр тӕккӕ ӕххуыс у. Чиныгы хуызӕн уа, телеуынады, газеты фарсыл. Махӕн нӕ хӕс у, цӕмӕй курдиат цы адӕймагмӕ и, уый баххуыс ын кӕнӕм. Уымӕн ӕмӕ абон мах нӕхӕдӕг куы нӕ схъомыл кӕнӕм нӕ курдиатджын фӕсивӕды, уӕд сомбон баззайдзыстӕм ӕнӕницӕмӕй. Мӕнӕ Хуыцаумӕ бахизӕд, иухатт дӕр арфӕ кӕнын нӕ фӕсивӕд, курдиатджын фӕсивӕд фылдӕрӕй-фылдӕр кӕнӕд. Арфӕгонд уӕд. Бузныг. Ууыл зынаргъ телевизормӕ кӕсджытӕн нӕ программӕ кӕронмӕ ӕрхӕццӕ ӕмӕ зӕрдӕ дардзыстӕм, абон цы ног чиныджы ской кодтам, уымӕн ма кӕй уыдзӕнис ноджыдӕр фӕдонтӕ зӕгъӕм афтӕ, нӕ? Нӕ ног фембӕлдмӕ.